Eh, tak minggir aku. Butuh terkenal terus jamu mana tuh panggurinya. Aku mati mas, panggurinan sedikit sedikit sih kok ada. Terus. Oh iya, kalau tuh nyantol lo lek pipi itu harap ini kamu saya bawa trek bos. Trek bos. Trek kok gak rasane yo? Mini ya. Mini Cooper iki. Ayah ayah. Iya. Penglaris. Gas. Tompel. Manggar. Lempar lagi bos. Oh, enak tadi aku ini gini gini yuk. Terus? Ah, strike bos. Strike lagi. Kok gini rasanya, Lek? Tompel. Wih, tompel lagi. Ngorek. Tompel manggar kedua. Oke. Lur ini yo lo. Ayo, setruk. Sedang diangkat kan lu. Juga tahu. Pertahan. Dan jangan kerong-kerong musuh ini. Kiper yang penting lah. Kete-kete. Surung ketok urung bisa berasumsi tanda-tanda tompel. Kerong-kerong. Eh, mana iso? Tanda-tanda ya. Trayo sak mono. Lah, lah, lah. Auto rilis kah? Nyang sang. Trek pertama. Masuk. Iya kan kejeblak gua apa. Spy just trek. Iya. Iwa opo iku bos bos iki lho kelakuane ternyata kerong-kerong ya salam muik mata iki lho kelakuane sing takut-takut hihi stuck bos. Setrek, setrek, lumayan. Tompel mati bos, mantap. Jangan lupa bahagia bos. Ngerokok kabeh wis, bagus sih. Eh. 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 Eh
Strike, Mas. Iya. Kok pas mantap besar ya. Tarik pelan. Turun. Masuk ya mau apa? Strike banget. Strike bos. Tompel lagi bos. Pak Pi airnya. Cuma mau liatin aja nih bos. Iya boleh. Aduh bos. Waduh. Kena lumpur cak. Angel ini mulai nih. Hilang ilmu nih. Umpan lagi bos, kita lempar. Kurang atol ya. Terakhir kurang sip. Kontrol terakhir. Trek. Tompel bos. Tompel. Alhamdulillah. Di strike pertama. Oke. Kita kasih kesempatan nih. Ke plastik enggak? Jelas kah? Jelas. Kita lempar lagi, Bos. Dekatnya Bos Waijo. Karena dia mengambil tempat saya. Oh, raja ini pas. Bos 10 meteran nih ngarep. Kah? Ya pas gunamu kuwi mau bisa. Lu kurang ajar. Lu strike nih bos. Strike lagi bos. Strike lagi bos. Aku wes. Mantap. Trek bos, mantap jiwa. Aduh, udah aku ceblok. Tanda-tanda, muara manggar, mantap. Ika kosong. Yuk kita lagi bos. Ke depan. Hah, sip. Kita tunggu, biarkan larut. Kita tunggu, kita tarik pelan. Tutorial mancing dapat ikan. Wah, ini kok. Lama. Trek lagi bos. Trek lagi bos. Trek lagi bos. Trek lagi kita bos. Panik bos, panik. Mantap. Loh, tahu gulung. Gue nyangkut. Wih, kenyang lek. Wah, mantap lagi. Hah? Kumpu. Alon, kerapu. Gung. Kok warna itu no?
Ini wae, Bro. Kok rasa? Lho iki munggah. Wis tak awasane kene, konsentrasi ngono. MC Pak. Mantap. Kaki-kaki cocok. Rasa bergetar kakimu. Yo, kademen. Woi, lama aku enggak dapat MC. Coba kurang terus cari dulu aja ya. Iya, Mas, rilis ini. Iso pro di. Iso pro diculne iki. Delok kene, Cek. Mantap. MC Muara Manggar. Di bangkrut. Selfie dulu, Pak. Kena di sini. Ah, strike bos. Strike. Oi, cok, on the strike. Tanda-tanda. Wih, masih ada dia. Ada pemirsa. Mantap. Tarik cepet, gede wi. Halah hilang. Halah. Oh, ora dimplok. Koyo ngono wis. Wak cilik berarti wile. MC paling ya.